chroeso i'r gegin, lle heddi fi am ddangos i chi nachos arriba! Yn syml, chi angen tortillas, rai blawd neu rai corn. Chi wedyn angen torri nhw mewn i nachos bach fel fi'n neud fan hyn. Syml! Yn y cyfamser, chi angen llenwi pot gyda 1 litr a hanner o olew vegetable a cynhesu hynny am tua 5 i 10 munud. Wedyn, yn syml, i coginio'r nachos, mewn batches bach, roi'r nachos yn y olew am tua 30 eiliad tan bod nhw gyda lliw brown lyfli, wedyn tynnu nhw allan a rhoi nhw ar wire rack. Wrth i nhw dod allan, mae'n bwysig i roi halen arnyn nhw yn syth er mwyn i'r halen stico i'r nachos. Wneud hynny gyda gweddill y nachos tan bod nhw gyd 'di coginio. A dyna ni, nachos di wneud, syml, syml iawn. Ond beth sy'n wneud nachos yn dda yw'r toppings. Nacho cheese. A ni am wneud e ein hunan. So, mewn sosban, adiwch llwy mawr o menyn unsalted, ar gwres isel i gwres canolig. Gad hynny i doddi, ac yna adio eich flawd. Cymysgwch hynny gyda wisg tan bod gyda chi rŵ fach. Ac wedyn mae angen adio eich llaeth. Rho bach mewn ar y tro a cymysgu tan bod yn mynd yn llyfn. Adiwch bach o halen a pupur a bach o paprika a wedyn adio eich caws. Nes i defnyddio caws mozzarella, caws cheddar ac hefyd bach o red Leicester ar gyfer y lliw. Cadwch mlaen i cymysgu hyn a wedyn ma'n done! Cwbl o pethau arall ddim yn hanfodol, ond nes i wneud bach o guacamole i fynd ar ben hefyd. Just torri avocado mewn hanner, deisio fe, masio fe lan, adio bach o halen a pupur, a bach o lime. Ac hefyd, fi'n lico bach o winwns coch. Fi wedi golchi rein yn dŵr hefyd i cael gwared o'r blas harsh sydd gyda nhw. Nawr, amser roi at ei gilydd. A ni ddim jyst yn rhoi'r nachos ar y plât a popeth ar ben. O, na, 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 na. So, bach o'r nachos ar y gwaelod, wedyn bach o'r beef, y nacho cheese, y winwns, ac wedyn bach o coriander. A wedyn chi'n neud e to, bach fel lasagna. Yr un peth drosodd a drosodd tan bod na ddim byd ar ôl. Ar y diwedd, adio'r guacamole, sour cream, bach mwy o coriander os chi eisiau, a dyna ni, nachos! Os mae hwn yn edrych rhy anodd i chi, gei di jyst prynu'r nachos, ond fi bach yn extra. Dyma chi, dyma'r bowl o nachos gyda'r caws a pob dim, ar yr ongl yma falle well. Cheers. Yes! Come on! A ti'n be? Mae hwn yn berffaith i rannu gyda ffrindiau a gyda teulu. Na i weld chi cyn bo hir, ond tan hynny, ta-ra!